Kız. Kalk kız kalk. Kalk anam kalk. Şekerden şuurumuzu yitirmişiz. Kendi elimizle kendi kuyumuzu kazmışız. Kalk kalk. Saat kaç? Ya bu kadın beni duyuyor da mı arıyor? Ne yapıyor ya? Ne diyeceğim ben? Efendim anne. Saat kaç kızım? He? Anne beni bunu sormaya mı aradın? Kendin baksaydın. Saat 22:15. Hadi ben öpüyorum, kapatıyorum. Hayat. Beni delirtme kızım. Ben sizi hastanede staj yapmaya mı gönderdim he? Revani'yi bırakacaksınız, geleceksiniz. Gelemeyiz anneciğim, gelemeyiz. Hesapta olmayan şeyler yaşandı. İpek anlatacak sana, ben ona veriyorum. Emine teyzeciğim, He. şimdi benim kuzenim vardı ya bu sabıkalı olan. Kerem ya, Kerem. Ah Kerem yine karakola düştü. Oy yalan. Bende yalan yok Emine teyze. Vallahi karakola götürdüler. Anne yemin ederim az önce gözümüzün önünden aldılar çocuğu. Emine teyzeciğim ben sana detayları daha sonra anlatırım, haberdar ederim. Öptüm, bay bay. Kız dur kapatma. Anam kapattı.